arkadaşlar, Eri kli yaylasına, daha doğrusu Eri kli Şelalesi'nin kamp alanına geldik. Sakin bir kamp yeri. Platformların bazıları dolmamış. Mümkün olduğunca insanlardan uzak, yükseklerde bir yere seçtim. Arka taraflarda da kamp yerleri var. Bu tarafta ışık olduğu için burayı insanlara seçtiğini söylediler. Işık olmadığı için bir tarafa pek insanlar gitmiyormuş. 30 dönüm bir arazi var olduğunu söylediler. Otoparkın sol tarafında bir tane daha kamp alanı var. Bir de sağ tarafındaki kamp alanı var. En çok bilinen kamp alanı burası. Sol tarafı daha sakin diyorlar. Fakat oraya kurallar çok fazla yokmuş. Kurallar olmadığı için de gürültü fazla oluyormuş dediler. Şimdi kuralım.